Bismillahirrahmanirrahim. Su'ila radhiyallahu anhu, dan sunat dihantarkan di atas kubur anak batu dan jarid, yakni peuleupah tamar, dan tiap-tiap tumbuh-tumbuhan yang basah, seperti daun raihan dan daun barsim. Dan adakah jika diambilkan suatu yang ditaruh di atas kubur orang lain daripada mempunyai demikian lagi umpama lilin yang diadatkan malam Id atau malam ziarahnya, haram mengambilkan dia oleh orang lain daripada empunyanya ataupun tiada? Dan adakah sunat ditaruhkan umpama nisan sunat pada kepala kubur jua, atau ditaruh pada pihak kakinya pula? Ya, nyoe mantong masalah keseharian geutanyoe. Masalah jih meunoe. Sunat tapeuduek batée bak kubu. Sunat dihantarkan di atas kubur anak batu. Dan juga sunat dihantarkan di atas kubur jarid. Arti jarid yaitu peuleupeuek kurma udeb. Maka geukheun yakni peuleupah tamar, arti tamar kurma. Dan meunan cit lom sunat tatabu tumbuh-tumbuhan nyang basah, lagée meuseu ôn raihan. Ôn raihan nyan ôn nyang bée jih mangat. Meunan cit daun barsim. Itu masalah. Ateueh kubu sunat tapeuduek aneuk batée. Batée nyoe kon batée jeurat. Batée lagée ureuëng peuduek batée putéh di kubu. Ya. Meunan cit lom sunat tapeuduek cabeueng-cabeueng kayée udeb ataupun ôn-ôn kayée nyang mangat bée. Nyang jeuet keu masalah pertanyaan, adakah jika diambil akan suatu yang ditaruh di atas kubur orang lain daripada mempunyai demikian lagi umpama lilin yang diadatkan malam Id, malam Id, malam hari raya, atau malam ziarahan, haram mengambil akan dia oleh orang lain daripada empunyanya, ataupun tiada? Nyan, jadi óh na ureuëng meuninggai, sunat tapeuduek aneuk-aneuk batée udeb di ateueh kuburan. Kemudian sunat pula tapeuduek ataupun tagleueng cabeueng-cabeueng kayée udeb. Karena Nabi na neupeubuet meunan. Di Nabi neulewati dua boh kuburan. Neutanyong lé Nabi bak sahabat, "Na tateupeue keuadaan ureuëng lam kubu?" "Hana, ya Rasulullah." Teungoh neuazeueb lé Allah Subhanahu wa Taala. Karena dosanya, yang pertama, kuburan pertama, yaitu ureuëng nyang watée geutueng iék hana geuistibra, hana geupeuhabéh iék, ka geupasoe lam luweue lom. Ataupun ka geurhah, teuk teubiet keulai. Hana geuistibra, hana geupeuhabéh. Boh ngon geugeurhem-geurhem ataupun ngon geujak-jak. Ya, jadi hana habéh iék ka geurhah, eunteuk ka teubiet lom. Nyan dosa nyan nyang menyebabkan geuazeueb lé Allah dalam kubur, nyang satu kubur. Bayangkan nyoe hana rhah iék. Ya, hana geurhah iék. Nyoe nyang le ureuëng agam ramé hana rhah iék. Ya, mudah-mudahan ureuëng agam laén kon ureuëng agam geutanyoe. Ya, mam nyang ureuëng inong hana tateupeue geutanyoe. Ka? Ya. Nyang sidroe treuk lam kubu teungoh geuazeueb lé Allah kareuna namimah. Ho lôn jak bagian pupok ureuëng nyan. Haba inoe peukab keudeh, haba ideh pupok keunoe, mangat meupaké gob. Jadi deungon desya nyan geuazeueb lé Allah sehingga Nabi neucok peuleupeuet kurma neutiek di ateueh kubu. Neupeugah lé Rasulullah, "Seulama peuleupeuet kurma nyoe mantong udeb, maka seulama itu pula akan dilakée amphon ureuëng dalam kubu." Nyan. Man lé ureuëng Aceh, kon meunan geupeugét, geupula aju kayée bak kubu. Nyan, geupula lawée, geupula kayée, kayée udeb. Mangat timoh, sehingga eunteuk udeb meucabeueng, meuôn, nyan mandum nyan akan dilakée amphon keu ureuëng nyang lam kubu. Man na meucéh bak lawah, Teungku? Hana meucéh. Dan bak keureundong beujeuet. Nyan teungoh kira. Man keupeue teuma geupiléh u lawah, bak lawah lé ureuëng Aceh, bak lawah nyan dak hana pageue, hai pajoh kaméng. Ya, mudah-mudahan lagée nyan. Nyang tujuan jih adalah pula kayée udeb. Ya, man keu geupiléh lé ureuëng Aceh pula bak lawah, hana geupula bak keureundong, kareuna meunyoe lawah nyoe, hai pajoh lé kaméng. Ya. Nyoe keuh nyoe adakah haram bila diambil? Ya, ya, nyan insya Allah setelah pada wara berikut. Ya, taeu eunteuk pakriban huköm. Geuuké. Nyoe, nyoe. Na ladôm cit meukat. Ya, batée nisan nyoe keuh. Ya. Jadi pertanyaan jih, ék na hareuem apabila tacok barang kapeue nyang na di ateueh kubu bunoe, boh batée, boh kayée, nyan takoh cabeueng lawah nyang na bak kubu nyan, ha? Geucok lé ureuëng nyang kon po, nyang kon ureuëng peuduek. Meunan cit meuseu, nyan bak malam-malam uroe raya ureuëng geumadat teuk lilén mangat peungeuh, nyoe biasa buet-buet aneuëk miet. Ya, geupeuduek bak pageue-pageue geuh. Meunyoe tacok lé geutanyoe lilén nyan na desya teuh. Adapun malam-malam ziarah laén, nyan peue na hareuem tacok nyan atawa hana hareuem. Nyoe kalau na jawaban, mantong sedang pertanyaan. Meunan cit adakah sunat ditaruhkan umpama nisan sunat pada kepala kubur jua atau ditaruh pada pihak kaki pula? Kemudian sunat lom pula batée jeurat, geukheun batée nisan. Nyang jeuet keu masalah, peue na sunat tapula nyan bak ulée mantong, hana bak gaki, atau bak ulée dan bak gaki. Meunyoe di Arab nyan bak ulée sagai pula. Hana bak gaki. Meunyoe di Aceh, ha, bak ulée, bak gaki. Ya. Terhadap itu semua pertanyaan, maka jawabannya adalah dengan tiada harus mengambil akan suatu seumpama peuleupah tamar atau raihan, ôn-ôn kayée mangat bunoe bunga-bunga raihan keunan, dan lilin yang ditaruh di atas kubur itu, jika lagi basahnya, yang lain daripada orang yang mempunyanya, seperti lilin yang dipasang pada kuburnya, karena tiada ridha ahlinya yang demikian. Bahkan jika sudah kering, yang sudah berpaling ahlinya, tiada mengapa diambil daripadanya. Ya, jadi ternyata han jeuet lé geutanyoe tacok barang kapeue nyang geupeuduek di ateueh kubu. Meuseu na geupeuduek batée-batée putéh biasa di daerah Aceh Selatan, nyan cit geumeukat batée-batée ubeut-ubeut nyan lam pang nyan, ureuëng geubloe, geuruwah teujerat meuseu nyan, ha, geupuwoe keunoe. Nyan han jeuet cok meunyoe hana idin bak po, bak ureuëng peuduek. Meunan cit, peuleupeuet kurma bunoe nyang geupeuduek ateueh jeurat. Seumpama peuleupot keuruma putra bak lawah-bak lawah nyang geupula di ateueh kubu. Nyan hareuem koh. Hareuem. Ya, han jeuet koh-koh, ya. Pakon saboh cabeueng takoh kureueng nyang meudoa keu ureuëng lam jeunazah lam kubu. Hareuem koh. Ya, itu ka biasa sa ka maté ureuëng. Ya, yak koh aju bak lawah bak kubu gob. Nyan hareuem nyan. Han jeuet cit. Angkeu mah han sayang teuh keu keuluwarga nyang ka meuninggai nyan hana soe meudoa lé. Ya, bah. Jadi, kiban? Nyan. Nyan keuh lé geutanyoe ureuëng tuha gampông, tapeugét cara. Ya, kiban cara tapeugét, tapula aju bak lawah meupeugét kali peuet masa inan, beumeutumpok aju. Nyang peusapat jih nyan tapula-pula aju, keupeue nyan? Nyan untuk meunan ureuëng meuninggai takoh ata nyan taumum. Ya, adapun jak koh bak pageue gob, bak lawah. Nyan pih meuhana idhin po pageue, han jeuet koh. Ya, pageue gob nyan, direurop gob. Jadi han jeuet koh jih. Ya, jadi bak lawah bak pageue gob. Meunyoe hana idhin po pageue, bék koh. Tapula bak jeurat keuluwarga geutanyoe. Bak lawah nyang na bak jeurat gob, nyan adak pun na idhin ureuëng pula, bék takoh cit. Pakon? Tasayang keu ureuëng lam kubu ka meukureueng nyang meudoa keu gobnyan. Maka koh kayée di ateueh kubu huköm jih hareuem. Koh kayée di ateueh kubu huköm jih hareuem. Kayée nyang jitimoh di ateueh kubu, kon bak binéh kubu. Kon kayée lampôh jeurat. Kayée nyang jitimoh di ateueh kubu, nyan hareuem takoh seulama galom jeuet keu tanoh tuleueng. Ya, seulama galom jeuet keu tanoh tulang beululang nyan. Tapi bila mana ka jeuet keu tanoh, nyan nyoe hana hareuem lé. Teuma padub thon teuma ka brok tuleueng ka jeuet keu tanoh. Nyan pih tatanyong bak ahli khibrah, ahli, orang yang mempelajari tentang tanah, ya, dan tulang-tulang belulang itu berapa tahun bisa hancur lebur di dalam tanah. Maka, nyan lôn tuan deungoe, lôn tuan deungoe. Nyan lôn hana lôn deungoe langsung, meunyoe salah nyoe diperbaiki. Neupeugah lé almarhum Abu Nisa Malanga, lôn tuan deungoe hikayah bak, ya, bak gurée-gurée nyang laén. Ya, sekitar 80 tahun. Bak kayée di ateueh kubu, sekitar 80 thon usia kuburan, nyan ka hana lé, tuleueng-tuleueng nyan ka brok. Ya. Ha? Nyan saboh-saboh. Ha. Nyan teungkurak brok, nyang hana geupeubrok lé Allah, ajmu zambi, tuleueng peurinceun. Nyan teumasok nyang geuibqa, geupeukeukai lé Po. Tapi meunyoe teungkurak, nyan treb-treb brok cit. Ya.